Hola amigos, bueno, al día de hoy vamos a hacer un slime como este. Nada más que el reto de hoy es hacerlo al revés, ¿no? Entonces, primero ya saben, empezamos con el bórax, luego el color y hasta el último el pegamento. Así que, bueno, vamos a ver cómo va a quedar. Vamos a necesitar un bol. Nosotros ya hicimos la prueba y que... nosotros ya hicimos la prueba y quedó medio líquido, pero bueno, no importa. El mío quedó un poquito duro, pero quedó como el del barril, pero se estira. Sí, miren. Bueno, vamos a empezar. Vamos a empezar con... Pero lo vamos a hacer en un solo bol. Vamos a poner primero el bórax y... Ella va a poner todo y yo lo revuelvo. Y ahora vamos a poner un poco de creo que nos color. excedimos de bórax. Es que no sé. Le voy a poner como 2 gotas de colorante. Ahí está. Miren, se ve súper padre. Creo que vamos a tener que poner todo el A ver, miren. Miren, se ve súper padre. Y ahora, el pegamento, pues ya nosotros se lo vamos a echar ya al hilo. Sí, ya. Para que puedan ver. Sí. Se lo vamos a echar al hilo. Miren. Ok. Ahí está. Y ahora mi amiga lo va a mezclar. Vamos si es mucho o poco porque hoy... ¿Sabes qué? Por si las dudas le echo más pegamento. Ya quedó. Ahora lo vamos a sacar. Lo vamos a revolver. No quedó bien. No quedó bien, ¿verdad? O sea, sí está quedando. No sé. Hay que amasarlo. Dije que iba a quedar duro, pero no. Hay que amasarlo para lograr que sea la consistencia deseada. Huele a pintura. Es colorante. Miren. Parecen como telarañas. A ver, aquí Parecen hay tripas. Ok, esto es normal de los slimes, que saben como tripas. Miren, este es un color. Miren, es colorante, es un tubito. Yo le voy a echar un poquito de bórax. ¿Lo ven esto? Está quedando. Está quedando bien. O sea, estoy amasando para que Ay, ya. no se hagan como... Miren. Me encanta. Ok, esta cosa está quedando. Mira, tócala. A ver, yo voy a tomar un cachito de de mi amiga. Ay, wow, sí se estira. Aguas, niña. No me ensucies mi uniforme. Miren. Oh my god. Yo creo que el tuyo no importa. Bueno, no sé. Te regañan, ¿no? De la presentación. A ver, ahorita que se nos quite, que nos lo terminemos de quitar. Ahí está. Está súper estirable, se estira mucho. Miren. Yo me estoy echando bórax de poquito a poquito porque creo que como ese. Oigan, denle like a este video si quieren que hagamos imitando Roll Yourself o que hagamos un slime fluffy. O imitando fotos chilas. Ajá. Póngalo en el parque, porque en el parque sí podemos. No, nosotros vamos a elegir las fotos, pero así. Miren qué bonito. Ya se me está despegando a mí. A mí igual, eso me está esperando. A ver, un cachito. No, Lo que Monse. te quede en las manos se te va a quedar a ti. Esto te lo vas a quedar tú. Nada más esto, voy a tomar esto. Y ya eso ya te lo quedas tú. A ver, quítalo. Y ya todo eso te lo quedas tú junto con eso. Ella Ya. tiene más. Sí, le voy a echar una gotita de color aquí. No. Sí, miren. Ya, como ya se me despegó de las manos, miren. Quedó súper bonito. Bueno, le falta poquito. Sí. Niña. Te van a regañar. ¿Te regañan en tu casa? Sí. ¿Saben qué? Yo mejor me quito la falda. Ahí está. No creo que me dejo sin calzones, ¿no? Sino que quité sí la falda para que no se ensucie la falda. Porque es falda short.
Es falda short, ¿no? Otro poquito de borax y ya. ¡Ay, ya, miren, ya quedó! ¡Qué bonito! Ya casi quedan. Ya quedó. Este ya quedó. Lo voy a mezclar con este que tiene una gotita de color. Bien. Así va a quedar mi slime. Mi slime quedó súper gigante, miren. El mío no sé de qué tamaño va a quedar. ¿Va a caer chiquito? Mediano, ¿no? Miren, el mío quedó muy bonito, miren. Esta parte la vamos a editar, ¿ok? Esto que estoy diciendo. Y para decir... La vamos a cortar. La vamos a cortar. Ya. Con Ya el vamos. dedito. Miren. Yo el mío ya lo voy a mezclar porque el otro está un poco duro, entonces pues es el momento de la verdad. El mío quedó súper bonito, miren. Wow, o sea, qué mal que lo estás sintiendo esto porque A ver. Oh my god. no, ¿qué es? Ay, ya me cayó un cachito. Es mío. Yo le voy a poner otro poquito de colorante. Para que quede como que más colorido. El mío quedó así. Entonces les enseño. ¡Ah! No puedo creerlo. Así ya se ve mejor. Ahí está. Ay, ya manchaste la escalera. Sí, está bien fácil. No le eches bora. Lo pusiste en el borax. No, pero Miren, miren. Ya como el color está empezando voy a poner un con el poquito colorante. de mi slime en el borax porque siento que está muy feo. Miren, y en mi casa le voy a poner espuma. Churu, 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 churu. Yo en mi casa creo que le voy a poner bolitas de unicel. Sí, Se fue sin me querer. quitaste un poquito. Es que pues No muy poco. ahí está. Va. A ver, espérenme. Vamos a hacer algo satisfactorio. Sí, esperen. Miren, ahorita les enseño a mi amiga. Olvídenlo. Pero bueno, a mí me encantó este slime. Ahora me lo voy a quitar todo. ¿Ok? Quítate, manchito. Chorro, ¿te pegan en tu casa por eso? No. ¿Qué te dicen? No me dicen, ay Guadalupe, ¿para qué te ensuciaste? De todas maneras, no uso el mismo uniforme todos los días. Ay, ni que no use todos los días. Las de aquí al lado. No, eso sí. Mira, ponlo a mí. 1, 2, 3. Le puse 3. Miren. Ahorita va a empezar a agarrar el color. Miren. ¡Ay, qué bonito! A mí está muy chico, pero no importa. Aunque tengo un slime, me conformo. No, a mí me encantan los slimes grandes. Si no, no me sirve. Yo igual. Yo amo los slimes grandes, pero... O sea, si son los chiquitos y está padre, pues... No sé. Miren cómo se ve en mi mano. Ahí está. Ya tienes mucho slime. Dame esto. No. Por ejemplo, si No. esto ya no lo voy a revolver. Y esto es un trato injusto. ¿Por qué? No sé. A la siguiente, tú puedes cooperar con el borax, tú lo traes. No, bueno, no, esto nos va a durar para toda la vida. Dice, necesita bien poquito borax para una taza de agua. Y con una taza de agua puedes hacer slimes muy grandes. Sí. Bueno, o sea, si vas a llenar una piscina... No necesitas mucho. Bueno, tampoco tanto. Como un vaso así de borax, nada más. No, necesitas más. O sea, No, como, así como un vaso de así de como borax. 3 vasos. No, tampoco tanto. Máximo. A ver, déjenme aquí en los comentarios, ¿tú crees? Si creen que máximo sea un vaso o máximo 3 vasos para llenar toda una piscina. Yo digo que 3 vasos porque, o sea, una piscina... depende de si es grande o chica. Estoy De hablando- las grandes como la de las hoteles sí se necesitarían 3. Sí, pero de las chiquitas que te ponen inflables,
No, una nada más, yo creo. ¿O medio? No, uno. Like si quieren que hagamos un slime gigante, pero así súper gigante. O sea que gastemos. Compramos dos de estos y le ponemos la misma cantidad de agua. O sea, pero no crean que va a ser como de llenar toda la casa de slime. No, va a ser como un slime así. Bueno, bastante grande, ¿no? Y pónganos allá abajo si quieren que hagamos combinando toda nuestra colección. O sea, ella trae sus slimes. Y ella trae los suyos. Sí. Like si dicen que traigamos el de arena. Ese slime es nuestro favorito. Ese slime es nuestro favorito. Aún lo conservamos, no creen que no. Oigan, por cierto, ese slime de arena a lo mejor no lo reconocerán por este canal de YouTube. Si quieren se pueden ir a Montserrat Zubillaga. Ahí casi nunca muestro mi cara, pero también es en YouTube, que se llama Montserrat Zubillaga. Antes de la S va la T, MONTSERRAT, y ahí va a aparecer el de arena. Sí. También hice un musical. Hicimos un Musical.ly, mi nombre es @mob con B C Subi. Mob C Subi. Entonces, pues, esperemos que les haya gustado el video. Y bueno, Si es así, por favor, denos un like. like y suscríbanse a este canal. Hasta luego. Esperen un poquito. Espérense tantito. Miren. Pónganos allá abajo también una idea que se me acaba de ocurrir ahorita. Slime con... ¿Quién es Pichi? Sí, slime con los ojos cerrados. Con los ojos cerrados. O slime a escondidas. A escondidas, de hecho estas escondidas. O podemos hacer slime a escondidas del parque. En el parque me gusta. Slime en el parque, slime en el baño, slime en el brincolín. Este es el brincolín. Además, O el slime adentro de una piscina. Pero eso se tendrán que esperar como hasta por verano. Como hasta por agosto. por agosto. Junio. ¿Por qué? Por agosto, entre julio y agosto. En esos 3 meses se tendrán que esperar. Sí, o pónganos ahí abajo si quieren que les enseñemos a hacer un slime, que es mi receta secreta. Porque me está bien, no lo saben. Hasta luego. Bye. Bye.